Sia nyo ambiak palakak basi, nyo lakak ko. Puah! Pacah kapalo e. Kalua darah mah baserak bana e. Mamakiak mah nan sakik, nyo lakak, tap! Tap! Partamo, Nabi Adam, langik kaduo, Nabi Isa dan Yahya, langik katigo, Nabi Yusuf, langik kaampek, itu Nabi Idris, langik kalimo, Nabi Harun, langik katujuah, Nabi Musa, kaanam, Nabi Musa, langik katujuah, Nabi Muhammad tabang jo burak di awang-awang, ibu apak. Di sinan Nabi Muhammad manampak pamandangan. Pamandangan yang sangat manyedihkan, pamandangan yang sangat manggambirakan. Aduh, pandangan yang mambuek ati Nabi gembira. Sangaik sanang ati Rasulullah, yaitunyo duo pamandangan nan elok. 15 mak manangih Nabi magai, aia mato jatuah badarah, kecewa junjuangan kito ibu apak. Ah, tu nan 15, duo elok, 15 buruak. Dibaco paling kurang ka tigo paling banyak. Tando awak saramirek tamaik. Nan mirek lah tadi. Ha, nyo pas lo mah. Nyo sasuai jo kaliber awak. Baa mangko sasuai? Nan sabananyo Buya Ijil, nan sabananyo ko. Ha, jadi, lah diambiaknyo mi'raj. Ha, tu nan tinggi makan nan tinggi, nan randah makan urang randah. Ha, sudah lo, itu lah tu, dek. Yo dak? Isra Mi'raj, katiko Nabi sampai di langik nan katujuah. Langik partamo, Nabi Adam, langik kaduo, Nabi Isa dan Yahya, langik katigo, Nabi Yusuf, langik kaampek, itu Nabi Idris, langik kalimo, Nabi Harun, langik katujuah, Nabi Musa, kaanam, Nabi Musa, langik katujuah, Nabi Ibrahim. Tibo di langik nan katujuah, basobok Nabi Ibrahim. Takajuik Nabi Ibrahim, takajuik lo Nabi Muhammad. Baa mangko takajuik? Ruponyo urang baduo ko mirip. Dicaliak dek Nabi Ibrahim, bantuak inyo maso mudo, persis seperti inyo maso mudo. Dicaliak Nabi Muhammad, mirip bana. Mirip. Jadi, katiko itu, basobok urang baduo ko, nampaklah kemiripan. Mako, katiko tu, manuntuik kajilah Nabi Ibrahim, ka Nabi Muhammad, ka Nabi Ibrahim. Ah, kecek Nabi Muhammad, "Ya bapak kami Ibrahim, adokah urang batanam-tanam di sarugo? Ado urang baladang di sarugo, nak? Ado urang batanam kayu di sarugo?" Dijaweknyo, "Lai." Apo tu? Baco subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Sia kemudian Nabi manjalehan dalam Sahih Bukhari, dalam Sahih Muslim, sia nan mambaco subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar, tumbuh spontan kayu gadang di sarugo, babuah labek, sangaik labek dan lezat dan wangi baunya. Sudah tu, kecek Nabi, sia nan mambaco subhanallahal azim wa bihamdi, tumbuah satu pohon kurma dengan buahnya yang ramai. Buah labek. Ha, jadi kini ko, awak tanamlah agak tigo batang di sarugo. Eh, siap awak? Ko ka ganti oleh-oleh dari ambo, sini ko. Dan ko nan ka mangaji beko buya awak. Nah, jadi ko oleh-oleh dari ambo. Awak baco samo. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Sekali lagi. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Lah tigo tigo batang kayu wak tanam, ka ganti oleh-oleh malam ko. Kalau ingin manambah, ado rumah beko lai. Tambah rumah. Kini awak tantu ka mangaji. Tapi ibu-ibu jan basumangaik bana lo. Caliak-caliak wakatunyo batanam ko. Suami lalok jam 2, ah, tu beko subhanallah juo. Yo nah, manga ko ko. Awak batanam di sarugo. Ah, sia nan majan ko? Tu ustaz nan calon DPD tu, ha. Buya calon DPD lah sakik, emahnyo dipiliahnyo. Nah, jadi mudah-mudahan itu oleh-oleh awak lah tigo batang tadi. Nah, jan lupo nanti, namonyo Isra dan Mi'raj ko mandangakan kaji guru awak. Mudah-mudahan siang ka dipatungkek, malam ka pabata. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina, innahu huwas samiul basir. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Ya zal jalali wal ikram. La haula wa la quwata illa billah aliyil azim. Allahumma hdina ila siratil mustaqim. Allahumma akhrijna minaz zulumati ilan nur. Rabbana anzilna munzalan mubarakan wa anta khairu munzilin. Allahumma ja'alna mahbuban fi qulubil mu'minin wal mu'minat. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil azim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina. Innahu huwas samiul basir. Sadaqallahul azim. Yang dihormati kali yang partamo, yakni nyo Bapak Pengurus Surau ataupun Musala, Bapak Ketua dan Wakil basarato jajaran, kemudian yang dihormati seluruh para alim ulama, Imam Khatib Maulana jo Tuanku, suluah bendang dalam nagari, suluah bapantang padam, palito bapantang mati. Duduaknyo bacamin kitab, tagaknyo rintang jo pituah, yang bacahayo samanjak dari dunia, yang mano pancaran cahayonyo sampai ka kampuang akhirat. Kemudian yang dihormati seluruh angku-angku, niniak mamak nan gadang basa batuah, nan baurek sabana tunggang, nan bapucuak sabana bulek, di anjuang tinggi, di amba gadang, sandi andiko di dalam kampuang, tampuak jo tangkai dalam nagari. Pai tampek batanyo, pulang bakeh baburito, kusuik manyalasai, kok karuah mampajaniah, mamentiang sabalun anyuik, malantai sabalun luluih. Taruih kapado ulu balang, juang panglimo jo manti pagawai adat, nan cadiak tahu pandai, nan arif bijaksano, tahu di angin nan baseru, tahu di ombak nan basabuang, tahu di dahan nan ka maempok ataupun rantiang ka mancucuak. Alun bakilek lah bakalam, bulan lah sangkok 30. Alun diliek, alun dimakan, raso lah tibo dalam tubuah. Takilek ikan dalam lautan, ikan takilek jalo tibo, lah jaleh jantan jo batinonyo. Kemudian yang dihormati seluruh induak-induak bundo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak koto di dalam kampuang, hiasan dalam nagari. Iduik tampek banaza, mati tampek bakaua, ka unduang-unduang ka Madinah, ka payuang panji ka sarugo, amban puro aluang bunian, urang nan duduak jo sukatan. Kemudian yang dihormati seluruh para pemuda harapan bangsa, pamaga maksiat dalam kampuang, nan capek kaki ringan tangan, capek kaki indak panaruang, capek tangan indak pamacah. Aso tarantang duo sudah, hati suci mukonyo janiah, nan baibarat cincin di kalingkiang, panjapuik dagang nan jauah, panyonsong panggilan tibo, pabangkik batang tarandam, palawan onjak urang di ateh dunia. Kemudian yang dihormati seluruh para pemudi sunting negara, nan baumpamo bungo satangkai di halaman, harum sumarak ka dalam kampuang, yang termasuk salah satu anak gadih Minangkabau. Awak rancak badan bakilek, sayoknyo babungo baliak balah. Jinaknyo raso ka ditangkok, lianyo Allahu Rabbi, urang lah mati kalinggaman. Bamain bukan sumbarang bamain, tapi bamain ka sari bungo. Batandang bukan sumbarang batandang, tapi batandang ka halai banang. Basamo mangkonyo nampak, bakutiko mangko kalua. Teristimewa yang ambo hormati, yaitunyo nan partamo Buya kito yang selalu memberikan kajian untuk awak, kaji nan ka dipakai iduik, nan ka ditompang mati, mampakokoh keimanan kito, yaitunyo Abuya Ungku Tabek atau Ungku Bagindo. Kemudian yang teristimewa ambo hormati pado malam kini, yaitunyo Abuya kito. Alhamdulillah, sabanta ko lah mambari kajian untuk awak, yaitunyo beliau, kalau beliau mangatokan tadi, namonyo Jelita Donald. Iyo ndak? Beliau, ambo sering kali menonton video beliau di YouTube. Kalau lettingan beliau adalah Ustadz Somad, Dai Nusantara. Alhamdulillah, pado malam kini kebahagiaan yang tak terhingga dan tak ternilai bagi awak. Beliau datang bersilaturahmi sekaligus maagiah kaji untuk kito. Yaitunyo nan tadanga di talingo, nan tapandang di mato, Pak, Bu. Beliau melangkah bukan untuk merubah iduik, tapi mamikiakan agamo nan ka mungko, supayo jan orang-orang politik sajo yang berbicara. Kok dapek andaknyo orang-orang yang duduk di DPD, DPRD, baik pusat maupun provinsi dan kabupaten, andaknyo urang nan pakar agamo. Sebab ibu-ibu, bapak-bapak, kalau orang yang tidak pakar agama, tentu Islam semakin ke ujung, semakin susah awak. Selalu awak dipandang sebelah mata. Kini, ibu-ibu, bapak-bapak, bukan ambo mangkampanyean, indak. Alangkah baiknyo, apo lagi kito urang Padang Pariaman. Iyo ndak? Alangkah baiknyo anak nagari kito. Tagak kampuang paliaro kampuang, tagak nagari bela nagari. Ko awak pai ka Malalak usah lalu ka Ombilin. Ko lai ado urang awak usah dipiliah urang lain. Iyo, Pak? Tapi sasuai awak tu, ah? Ah, sasuai kito. Kito tandoan nanti, yaitunyo buya kito, dengan ikhlas beliau melangkah, bukan artian beliau untuk merubah iduik. Kalau iduik beliau mungkin lah sejahtera nyo. Ko pitih nan ka disabuik, arato nan ka dibaco, mungkin lah malimpah. Iyo ndak? Caramah baliau sajo, Pak, Bu. Baliau mancaritokan tadi di Singapura, di Malaysia. Ibu-ibu, bapak-bapak, kalau dari sinan bacaramah tu, kalau dunianyo tu ndak tangguang-tangguang lai tu. Apolagi lah antar provinsi, antar negara. Ibu-ibu, bapak-bapak, kalau masalah dunia, Allah yang lebih tahu untuk memberikannya. Jadi, bang, inyo maju adalah untuk agama. Bak lo pesantren dibicarakan nanti, bak lo musajik awak nan tabangkalai, pesantren kito ndak mau sudah. Mudah-mudahan beliau menjadi wakil kito nanti. Beliau menang, terpilih menjadi, yaitunyo DPD. Iyo, Pak? Iyo, sasuai awak tu, mah. Ha, kok dapek andaknyo nan jalo kito paleba, nan tali kito rantangan. Mukasuiknyo, Pak, sagalo urang nan kenal di awak, kito agiah kaba. Bahwasonyo buya awak, alhamdulillah, nyo maju kini untuak DPD. Mohon kito dukuang, baiak jo doa, walaupun fisik, walaupun pamikiran, skill. Baa nan ka rancak ka depannyo agamo awak ko, ah. Sabab ibu-ibu, bapak-bapak, kini sadiah awak kadang-kadang, Pak, Bu. Tentang pesantren kadang-kadang bacarito liau tadi, kan sadiah awak. Di Padang 15 juta bantuan banyak caronyo. Di Bukittinggi 1 M bantuan murah aja nyo. Jadi, Pak, kalau seorang ulama yang pakar, ulama yang tagak di sinan, tantu ibu bapak kok mambagi, tantu samo gadang manimbang, samo barek maukua, samo panjang mauji, samo merah. Akolah harapan kito. Ambo, sakali lagi ambo sampaian kabake ibu bapak, ambo bukan bakampanye, tindak. Ambo baru sakali ko basuo jo baliau. Tapi kalau mancaliak YouTube, tu acok. Baa mangko acok, manambah ilmu ambo. Batukualah pangalaman ambo dinyo. Sabab ibu bapak, kalau ibarat parbandingan nan baliau jo ambo ko, jauah lah panggang pado api. Ko ambo amak-amak jo apak-apak, namonyo bak kato urang Minang, namonyo ko, sekolah sayuik mangaji tak sampai. Bak kato urang Minang namonyo, kok gadang, kok gapuak tabawok lamak, kok tinggi ditunjang ruweh, lagak jo baju palasuran, gadang di bareh dang baanduak. Mangko sasuai lah papatah urang Minangkabau, apolah bunyi papatahnyo, sahalai ambiak ka salendang, pambawok anak turun mandi. Jo adaik ambo mangapalang, jo sarak nan jauah sakali. Kok maapik basi jo bilah, ibu dan bapak taupah ka bapincang, di sinan ka karam ati ambo. Namun sabantang nan bakian, jikok disilau makna ragi, jikok dipandang makna kato. Nan pado malam kini ambo bukan pai mangaji kamari, Pak, Bu. Tapi ambo maambiak barakaik ka buya awak, yaitunyo Ungku Buya Tabek. Ambo bangga mangaji dakek baliau. Baliau ahli kitab. Tiok ari baliau mambalian-balian kitab. Ambo mangaji di siko sangaik bangga ambo. Ibaraik mangaji beko, kok ado nan patuik panjang tasingkian, nan singkik tapanjangan, dangguang nan talampau panjang. Ah, di siko kabake buya nan baduo, Angku Tabek jo Buya Ijel. Ah, ko iyo andaknyo bakecek urang ko, ah. Kurang e batukuak, lamah e balaua sentiang, babilai sipi pun bakatangahan. Akolah harapan ambo ka buya kito nan di muko. Ambo mangaji di hadapan urang-urang alim, tantu ibu-ibu, bapak-bapak, mintak disapo nyampang ko talonsong. Abah iyo ngaji awak lai, Pak, Bu? Iyo ngaji awak lai. Laki jam bara ko? Ari lah 11.30 ah. Nah, biasonyo kalau 11.30 ko, Pak, lah siap ko? Nah, atau Nabi lah mi'raj. Jadi, ibu-ibu, bapak-bapak, kito manyambuang kaji buya awak tadi. Yaitunyo buya awak bacarito tadi tentang mi'raj, Nabi lah manembus langik tujuah pangkat. Langik nan partamo, kaduo, katigo, kaampek, jo kalimo, jo kaanam, nan katujuah, lah dikupas dek baliau. Di langik nan katujuah, siapo Nabi yang bertemu? Lah diagiah lo kito oleh-oleh, yaitunyo nan ka diangkuik pulang namonyo, yaitunyo batanam di ateh dunia, panen bisuak di kampuang akhirat dalam sarugo. Lai takana apak-apak lai? Apo yo? Ha. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, wallahu akbar. Subhanallah wa bihamdihi. Subhanallahil azim. Ako, dua ucapan yang sangat ringan dibaca lidah, tapi sangat memberatkan timbangan kito nanti. Timbangan nan barek, Pak, Bu, timbangan sorga. Ringan dibaco lidahnyo. Sambia duduak jadi, sambia lalok taruih. Dalam WC, ndak uliah. Ha, ha. Iko mamak dalam WC mananguang lo, subhanallah, ndak uliah lah. Haram hukumnyo dalam berbuang hajat, mambaco yaitunyo ucapan kok Al-Quran, kok selawat, istighfar, ndak buliah doh. Dilarang dalam agamo, ibu-ibu, bapak-bapak. Akolah kito bawa pulang, indu-indu, akak-akak, uni-uni, ande-ande, sambia mambuian cucu awak, mangasuah anak di rumah, alangkah baik itu kito baco. Kok kadang-kadang ka indak anak di ayunan, misra mulai nan didendangan. Anak urang ka anak urang, anak awak baa kini. Anak urang nan tabayang, anak kito, nan kito pikian dah. Iyo, Bu? Iyo, Mak? Lai dapek awak tu? Lai? Ah, sainggo tu kaji buyuak tadi. Di kini ko amak-amak jo apak-apak, namonyo Asro dan Mi'raj. Asro perjalanan di dunia, Mi'raj perjalanan menembus langit. Anan Mi'raj alah dibaco senek. Nan Asro kito lengkapi setek, Pak, Bu. Yo ndak? Di dalam Nabi Asro, Allah yang berkata dalam Al-Quran, Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi abdihi lailan minal masjidil harami ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Ah, baso awaknyo, Allah mengawali cerita Asro dan Mi'raj adalah subha, yaitunya kalimat paedahnyo ta'jib, aratinyo mencengangkan. Suatu peristiwa, ibu bapak, yang mambuek kito tacangang, kalau di aka-aka ndak masuak aka, kalau di utak-utak ndak masuak utak. Baa mangko takah tu? Perjalanan yang begitu jauh, ibu bapak, ditampuah dek Rasulullah hanyo satangah malamnyo. Mangkonyo awal ayat untuk Asro dan Mi'raj ko lah subhanallazi, yaitunyo paedahnyo ta'jib untuk tercengang. Yo cengang awak deh. Banyak awak nan tacangang dalam Asro Mi'raj ko, Pak, Bu. Apa suaranyo? Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya pada suatu malam daripada Masjidil Haram kepada Masjidil Aqsa yang telah Kami berkahi sekelilingnya, agar Kami perlihatkan kepada Muhammad itu tanda-tanda kebesaran Kami, bahwa sesungguhnya Allah Maha Mendengar lagi Maha Melihat. Malompek urang. Sap! Lompek nan partamo, ibu bapak, tibo di Thaibah. Nan kato Jibril, "Wahai Muhammad, turun dari Buraq, laksanakan solat dua rakaat." Nabi patuah. Sebab antaro Nabi jo Jibril ibaraik guru bajalan jo anak murid. Sia nan murid Nabi Muhammad, sia nan guru Jibril. Jadi, ibu bapak, awak iduik di ateh dunia ko, ado guru, ado murid. Yo ndak? Mangkonyo ibu bapak kito baguru, di dalam Islam, tigo tungku sajarangan, tali tigo sapilin. Ndak buliah umpang ciek doh, Pak. Seandainyo umpang ciek, putuih salai kandua salampih, rumik mamilah mamapahnyo, raso tak mungkin samparono. Kalau ndak dapek di kito barakaik guru, syafaat Nabi antah dima talataknyo. Nyampang syafaat Nabi ko ndak basuo, rahmat Allah antah di mano. Mangkonyo, Mak, barakaik daripado guru, syafaat daripado Nabi, rahmat daripado Allah, baru tabukak pintu sarugo untuak awak. Mati. Iyo, Bu. Iyo paralu awak baguru. Pak. Iyo paralu awak baguru. Iyo. Kalau di urang kini kan ndak paralu guru dia doh. Manga baguru na awak. Guru tu urang samo di den nyo. Dulu nak den makan karak padonyo lai. Ah, urang kini ni dibangganyo makan karak, Pak, Bu. Jadi, bah, guru, tanpa guru, ibu bapak, kito tidak kenal dengan Allah. Tanpa guru, kito tidak kenal dengan Islam. Tanpa guru, kito tak bisa membedakan halal dan haram, sah dan batal, sunat dan fardu, rukun dan syarat. Jasa seorang gurulah, ibu bapak, yang mambuek kito kenal dengan Allah. Bagaimana kita mengenal Allah? Gurulah nan mambimbing awak. Sedangkan Nabi Muhammad, ibu bapak, ibarat presiden, wakil presiden beliau, paralu juo nyo baguru. Sia gurunyo? Malaikat Jibril. Ah, kini urang ka indak, ndak namuah baguru tu. Nyo santiang sorang jo. Iyo ndak? Kalau ndak ado guru, mama jo apak kabua gambar lua mah. Ah, ko lah. Jadi nan Nabi Muhammad ibarat murid, inyo patuah ka gurunyo. A yang diperintahkan gurunyo karajoan, a nan dilarang gurunyo antian. Ko lah Nabi kito, Pak, Bu. Iyo ndak? Sebab awak takah tu lo. Menjunjung titah Allah, menjunjung titah Nabi, menjunjung titah guru. Menjauhi larangan Allah, larangan Nabi, larangan guru. Kalau larang guru ndak mampu awak mahentikan doh. Baa nyo kito maantian larangan Nabi, Pak, Bu? Ah, mangkonyo, hikmah yang partamo daripado parjalanan Isra dan Mi'raj, yaitunyo Nabi Muhammad ibarat murid, Jibril ibarat guru. Sungguah pun kawek nan dibantuak, ikan di lauik nan diadang. Lahianyo kapa baniago, kok batinnyo kapa pai parang. Sungguah pun carito Nabi nan kito buka, nan intisarinyo untuak awak nan sabananyo, Pak. Nabi tu lah salamaik. Nyo lah dijamin Allah masuak surga. Surah Fatah tu. Bismillahirrahmanirrahim. Liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Wa yutimma ni'matahu 'alaika wa yahdiyaka siratan mustaqima. Ah, kata Allah, bahwa sesungguhnya dosa Nabi Muhammad itu sudah diampuni Allah. Dosanya yang sudah berlalu, dosanya hari ini, dosanya yang ke depan. Seandainya Nabi Muhammad itu berdosa, dosanya sudah diampuni oleh Allah. A namonyo wara, terpelihara dari dosa besar, terpelihara daripada dosa kecil. Satu-satunya manusia, ibu bapak, yang suci adalah Nabi Muhammad. Untuak awak sabananyo alai. Nyo lah mangango gadang sarugo manantinyo. Malahnyo mangecekan ibu bapak, kok ado juo umaiknyo yang tapanggang di narako, nyo ndak rela. Yo ndak? Yo, Bu. Dijapuiknyo bisuak dek Rasulullah. Tapi yo kenal dari kini, banyak berselawat. Iyo, Bu? Iyo, Pak? Lai banyak awak basalawat ka inyo? Ayo, cubo ais dek. Suaro lah gaparau bana, Pak, Bu. Sajak Sabalum masuak bulan Rajab lai, sampai abih bulan Rajab ko, tiok malam lo maariak-ariak urang. Patang pulang lo di Pulau Jawa 10 ari. Lapar tibo rumah. Kini lah mulai muncul baliak, Pak, Bu. Ambo ndak lo mambanggakan, cuma carito aja tu nyo. Ko salah lo, bangga lo ang tu. Ni lo. Iyo. Kito samo minum yo nak, Pak, Bu? Itulah lamaknyo, sanjo kito kami minum kopi dulu. Cik mangaji malai. Yo lah, Pak? Buliah, ha. Sambil mandanga, tintiang jo goreng tu. Godok gai kok ado. Di amak-amak lai ado lakang tu. Lai. Oh, kami laki-laki, namo yang pasintuang. Taruih. Jadi, Nabi Muhammad patuang nyo laksanakan solat dua rakaat. Setelah beliau solat dua rakaat, naiak baliak ka ateh burak. Setelah naiak ka ateh burak, ditanyo baliak, "Aina sholaita ya Muhammad? Di mana angkau solat, wahai Muhammad?" "La adri ya Jibril, aku tidak tahu." Nan kato malaikat Jibril, "Wahai Muhammad, angkau tadi solat di Thaibah. Kamari angkau akan hijrah, di siko angkau akan wafat, di siko pulo angkau akan dikuburkan." Ko lah ibu apak, guru maingiang ka anak muridnyo, "Aduh, wahai Muhammad, kanalah angkau ka mati." Jadi, sabalun awak malangkah panjang, marantau ka rantau urang, mak lauik sati rantau batuah, mangko kanalah awak ko ka mati. Iyo, Bu? Iyo ka mati mama jo papa. Sakali sorang? Ndak tantu gadinyo ko tibo mati tu, aden buya, tuanku, angku datuak mamak, ndak jaleh gadinyo dah. Iyo ndak? Sakali sorang wajib kito tampuah. Tamu yang tak pernah kita undang, tapi sakali inyo datang, ndak bisa kito manulaknyo. Mangkonyo Nabi Muhammad diingatkan di Jibril, "Ingat, wahai Muhammad, angkau akan mati." Awak dak kato lo, kana lo ka mati, caliak tando mati taruih. Tapi duo beko. Kalau Al-Quran manggarisbawahi, wahai sahabat, ya akhiwani, oh adiak jo kakak, ayah lah jo umi. Di dalam Al-Quran, ayat terjali, kullu nafsin zaiqatul mauti. Satiok lah bernyawa akan maraso mati, oh, tidaklah dapek dibandiang lai. Adopun mati pasti terjadi, oh, antah ko patang, antahlah ko pagi, antahlah di rumah, di kamar mandi, oh, antah di jalan sadang bajalan kaki, oh, antah di sawah batanam padi, oh, antah di ladang batanam ubi, oh, antah di balai pakanan nan rami, antahlah di rimbo sadang baburu babi, oh, antah di Makkah sadang lah naiak haji. Yang pado pokok mati. Ko mati dalam beribadah, alhamdulillah. Nan bedo bana mamak jo apak-apak sadang maampe-ampen domino, mangocok karate kua, mangacau karate remi. Sedang mabuk dan judi main wanita. Angok lapeh dari tubuah, aja sampai bilangan sudah, gantang panuah cupak balanjuang, arwah berpulang ka rahmatullah. Baganjua suruik ka pangkalan, pulang ka asa, dahulunyo suruik ka tanah nan sabingkah. Nan punyo datang manjapuik, mananam datang mancabuik. Di saat kito mahembuskan nafas yang terakhir, lapeh iman kito, ibu bapak, mati dalam maksiat, narako jahanam tampek awak. Iyo, Pak? Iyo, Bu? Tu mangkonyo ancak banyak-banyak baibadaik. Baco Quran, zikir, istighfar, salawat Nabi, tahlil. Semoga ibu bapak di akhir hidup awak nanti, itu yang akan kito karajoan. Iyo, Pak? Iyo, Bu? Taruihan? Naiak Nabi ka ateh burak, malompek lo burak. Sap! Lompek nan kaduo tibo di Sajar Musa. Negeri Madian, tampek Nabi Musa dikaja dek Firaun. Tasanda di batang kayu, ibu bapak, dek malapehan latiah, tarangah Nabi Musa ko di bangka kayu. Sumbayang Nabi Muhammad jinan duo rakaat, sudah solat duo rakaat, baliak ka ateh burak baliak, malompek burak ko. Sap! Lompek nan katigo, tibo di Bukik Tursinina, yaitunyo tampek Nabi Musa beradaptasi dengan Allah, manarimo mukjizat duo buah. Yang partamo, tangannyo bercahaya, yang kaduonyo, tungkek bisa barubah jadi ula. Sumbayang Nabi duo rakaat, Pak, Bu. Naiak ka ateh burak baliak, malompek lo burak ko. Sap! Lompek nan kaampek, tibo di Baitul Lahim atau Baitul Lahmi, tampek Nabi Isa dilahirkan. Sia mande kanduangnyo? Siti Maryam. Jadi, nan Maryam ko, ibu bapak, seorang perempuan tak punya suami, tapi inyo Isa melahirkan seorang bayi. Laki ndak ado, tapi inyo baranak, Bu. Urang kini ko lo nan bacontoh. Ha. Laki ndak ado, tapi inyo baranak. Ditanyo dek induak, "Piak, baa mangko angkau baranak laki ndak ado?" "Awak manyontoh Maryam, Mak." Di baa Maryam indak punyo suami, tapi bisa melahirkan seorang bayi. Urang kini bisa lo laki ndak ado, tapi inyo baranak lo. Banyak tajadi zaman bakini mah. A namonyo, Pak? Itu yang namonyo dulu lah bajak pado jawi. Diulah pergaulan bebas, sahinggonyo ibu bapak takakok karajo yang terlarang. Akolah balai wabah kito sanagari yang marasokan. Sabab undang-undang urang Minangkabau, saikua kabau nan bakubang, Mak, sabalik kito kanai luluak. Surang urang makan cubadak, Mak, sanagari kito kanai gatahnyo. Zaharal fasadu fil barri wal bahri bima kasabat aidinas. Terjadinya kerusakan di darat dan di laut adalah ulah tangan manusia itu sendiri. Tangan yang tidak bertanggung jawab, ibu bapak. Sehinggonyo ketika bencana datang, gempa mulai datang melanda, sadoalahnyo dipukua rato jo dek Allah nyo, Bu. Iyo ndak? Ndak ado rumah Buya taguliang. Rumah ungku rabah, rumah ustad tabang ambui. Alai kalau lah bencana datang, ndak ado doh, Pak, Bu. Mangkonyo kito pesan ka anak-anak mudo kito, takalo kito jagoan, kok lupo kito ingatkan, bakulimek sabalun abih, dipentiang sabalun anyuik. Aduh, kito jagoan anak-anak mudo awak, pergaulan bebas ko paling berbahaya. Kemarin, ibu bapak, erupsi Gunung Merapi sampai kini masih meletus. Di Gunung Merapi, ibu bapak, sampai detik kini malatuih taruih. Sahinggonyo saedaran Gunung Marapi tu, ibu bapak, sampai ka Batu Palano, Bukittinggi, jo Batusangka, Paninjauan, Andaleh, Padang Panjang sekitarnyo, sagalo tanam-tinaman kini, ibu bapak, rusak dan binasa. Lado yang kanai abu vulkanik, ibu bapak, diambiak, dibawa pulang, ndak ka dibasuah, inyo bakubang abu. Kalau dibasuah, ibu bapak, sajam sudah dibasuah, lansuang mambusuak, ndak bisa dijua. Ini yang dirasakan ibu bapak masyarakat sakuliliang-kuliliang Gunung Marapi. Aduh, baru hanya Allah mengeluarkan abu vulkanik. Seandainya lahar panas yang keluar, ibu bapak, anguih tapanggang sadonyo sakuliliang Gunung Marapi tu, ibu bapak-bapak. Tapi baa maganyo anak-anak mudo kadang-kadang ndak bapikia sampai ka sinan. A nan nyo karajoan, nan nyo pikian akibaiknyo, ibu bapak, ati gadang nan bapaturuikan. Mangkonyo kito urang tuo, takalok kito jagokan, kok lupo kito ingatkan. Kok ndak salainnyo anak-anak mudo tu mangajinyo ka surau ibu apak, nyo dangan caramah. Dek ulah mandanga kaji ibu apak, urang bapikia ka nan buruak, taragok mambuek salah. Didanga kaji ibu apak, bapikia awak malakukan dosa, arok kito mambuek pahalo. Ko gunonyo mangaji kito adoan. Iyo ndak? Alhamdulillah, Buya awak dikukumpuannyo kito supayo nak mangaji awak. Cuman ba magai nan mudo antah kama pai. Bakatungkuak tadi, ko orgen nan dipanggia, Pak, artis ibu kota Padang, Mak Lepo jo Cakra, Misra Mulai, iyo jadi juo. Ah, di lapang bola panuah malimpah, Pak, Bu. Jo ujan, jo ujannyo, inyo rinai tibo juo, ibu apak malah mambayia karcis ka dalamnyo. Panuah. Ka surau ibu apak duduak sanang. Di dalam ruang yang tertutup, ado AC dingin sejuk. Sadang lamak mangaji ibu apak, goreang malinteh, pinukuik lalu. Pisang diantaan urang, teh manih dibian urang, sambia mandanga kaji, mak salero lapeh juo. Perai, ndak ado mayia dah. Ah, artis dibayia, ah, tapi dalam kenyataannyo, labiah rami urang di lapang bola, mak, ketika dalam musajik. Bayang, mama jo papa. Labiah jauah jalan ka musajik dibandiang jalan ka Gunuang Marapi. Labiah tinggi jenjang masjid dibandiang dengan Gunuang Marapi, Pak, Bu. Gunuang Marapi tu manuruik urang sejarah pendaki gunung, Pak, Bu. Barangkek pagi, amuah manjalang ari kapatang tibo di puncaknyo. Sakiro-kiro 7 jam, 8 jam, tu urang pendaki gunung yang mancarito. Tibo manusia di puncaknyo, Pak, Bu. Dibawo bekal. Ah, tu tingginyo, sulit jalannyo. Tapi jenjang musajik sajangkanyo, mak, ndak tapanjek di umaik kini lah. Pi ndak siko doh di kampuang ambo. Kampuang ambo di Kayu Tanam, Pak, Bu. Oh, Buya Ijal. Kampuang ambo Kayu Tanam. Bisuak, kalau lai rancak jo hubuangan kito, insyaallah, ambo perkenalan pulo Buya ka masyarakat ambo, kok ado waktu nanti. Ha, buliah tahu lo, jamaah nan di sinan, rasonyo Buya awak maju untuak DPD. Sia lai ka kito piliah kalau ndak baliau? Ulama. Ulama memang harus tajun kini, Pak, Bu. Kalau ndak maju ulama, picayolah, kali alua ja urang. Iyo ndak? Tapi kalau ulama, ibu apak tu dipikianyo kito. Nah, jadi, baulang-ulang nyo mau sampean, kampanye ge indak doh. Cuman yo manyampean, iko bukan ambo mamuji baliau, indak, cuman jeritan hati ambo. Supayo baa, iyo ulama lo nan bakuaso di pamarintahan tu andaknyo. Baik anggota dewannyo, legislatifnyo, eksekutifnyo, dan DPD-nyo, ako dapek iyo ulama andaknyo. Kalau ulama ibu apak tu tan sanang awak nan baagamo Islam ko. Sebab di Indonesia ko bebas beragama, Pak, Bu. Iko luar biasanyo Indonesia ko bebas beragama. Ah, ko mayoritas memang Islam, tapi kadang-kadang Islam tu ibu apak kan ibarat buih di tapi pantai. Banyak tapi kekuatan ndak ado. Islam paling banyak di Indonesia ko, ibu-ibu, bapak-bapak. Cuman kata Nabi Muhammad pernah dulu mengatakan, umat Islam itu banyak, tapi laksana buih dalam lautan, kekuatannyo ndak ado. Anu sabananyo, karano kito ndak basatu. Kadang iri jo dangki nan datang, lah inyo lah ka dipiliah lai. Ko bayo ko. Tu iyo, ndak buliah awak taka tu doh. Iri tibo, dangki datang, anyuik amal ibadah awak. Jadi, ibu bapak-bapak, ambo adalah putra Pariaman juo, kampuang ambo di Kayu Tanam, tapi perbatasan iko dari Kapalo Rantau. Ha, iko dari Kapalo Rantau. Baso ambo ndak baso Pariaman mana doh. Tapi kabupaten tetap Padang Pariaman. Iya, urang kampuang kito nan kito sokong. Ko skopnyo Indonesia. Taruih. Taruih. Laki tagelek jam 12 nyo, Pak. Kalau lalu jam panjang tu, pukua 12 kito sudah lai. Iyo, oh, nak talok dan bola, Pak. Nyo kalau lah pukua 12 tagak, cungko kito ka sawah ka ladang, eh. Lalu pukua 12 ka sawah juo, dengan tulah kok lai. Ai, pukua 12 urang mamangkue jo ko. Tapakuak apo kaki beko. Yo ndak tu nan lah nyo waang, yo nyo. Ndak ado nyo babuya ungku ge deh. Iyo, Pak. Iyo, Bu. Lai nampak jo ambo balakang dek Ibu lai tu. Lah lain nan nampak dek ambo, Pak. Sangko sanang ati dek maman kaji, mamahami kaji, mangguang-guang. Awak tukang caramah ko lah sanang lo ati, ndeh, amak ko yo tapaham kaji dinyo. Sahinggo diangguak-angguak, digeleng-geleng nyo. Kironyo mah aia aki lah bapetai lo kalua. Walai. Namonyo mangaji lah tangah malam yo nak, ndeh. Banyak karajo di kakok siang tadi, picayo ambo tu. Kini kesibukan manusia tu nan samansa isuak ro banyak bana. Anak salapan nan ka makan. Ndak gigih awak bausaho, ka lakang suok. Ah, maklum awak di masyarakat kini. Amuah ka surau lah, alhamdulillah. Amuah ka musajik duduak walaupun pita kantua, alhamdulillah. Iyo, Bu? Iyo, Pak? Solat Nabi duo rakaat, sudah tu naiak ka ateh burak, malompek burak. Sap! Lompek nan kalimo, Pak, Bu, tibo di Palestina, yaitunyo di Masjid Aqsa. Ah, nan sadang baparang kini jo Israel. Alun sudah parang lai, Pak. Masih ledakan bom, peluru masih berterbangan, nasib saudara kito di Palestina. Awak siko lah milah, lalok tanang, makan lamak, ndak ado badia nan malatuih, ndak ado bom nan maledak, nyinyak tidur awak. Saudara awak di Palestina, ibu bapak, lah biaso jo mandangan bom maledaknyo. Mancaliak kawan malatuih kapalo kanai badia lah biaso jo nyo, Mamak. Mangkonyo nan Palestina tu jihad yang terbesar di situ, ibu-ibu, bapak-bapak. Cuman ba ka parang lo ka sinan, ndak lo mungkin, yo ndak? Ye, den parang lo mungkin, ye. Talo lo. Hanyo doa kito pabanyak. Ah, kok ado namo kini arato awak, kito sumbangan, ah, kito salurkan ka Palestina tu, ah. Cuman yo nan jalehnyo. Ah, tu kalau buya awak, Buya Ijil nanti bisa tu, nyo jaleh dinyo kama piti. Kini kan banyak piti ilang nan kabuik. Sapanjang jalan, Palestina, Palestina, Palestina. Nan piti tu antah kama bainyo. Ilang nan kabuik jo. Kadang nan tukang mintak tu nan kayo, urang Palestina tambah marasai jo. Ah, jadi kalau ado model buya awak tadi, model Buya Ijil, ah, tantu baliau labiah tahu kama suluk biluknyo piti ko. Ambo patang ko, Pak, Bu. Sabalun ambo pai ka Jakarta nan patang ko, ambo tuturuik ka Jakarta patang ko. Sabalun tu 20 hari, tu baliak 10 hari. Jadi pernah bacarito di Jawa tu, Pak, Bu, ado urang tukang uruih zakat ko, ah. Ndak amuah nyo marang ka situ lai, baa mangko ndak amuah, piti ko ndak sampai ka alamaik lah. Jadi, ibu bapak-bapak, bukan mambuka rasio, tidak. Ah, jadi, mangkonyo awak paralu urang yang intelektual, urang yang tinggi channelnyo, ah, yang hebat agamonyo, yang kuat imannyo, yang tinggi takwanyo. Tantunyo takuik ka Allah, bukan ka urang banyak. Urang banyak bisa dikicuah, Pak, Bu. Iyo ndak? Urang kampuang bisa dialuih. Tapi nan Allah ndak bisa dialuih lah. Badatiak jo dalam ati awak, salah Allah lah tahu. Aku urang yang beriman nan kito pergunokan, urang bertakwa yang kito cari. Aku labiah ibu bapak-bapak. Kito baliak kaji baliak. Tibo di Palestina, Pak, Bu, di laman musajik tu ado meja, ado batu sarang meja je. Diantak dek Jibril. Tak! Tabuak! Dikabean burak di situ. Jibril jo Nabi Muhammad lansuang masuak ka masjid. Nan burak tingga di lua. Nan buraknyo ndak namuah masuak musajik doh. Baa mangko ndak namuah burak masuak musajik, padohal nyo samo bajalan jo junjuangan kito. Karano burak ko nyo sadar, inyo binatang ndak buliah masuak musajik doh. Nyo lua e nyo. Bialah urang jo dalam musajik je. Ndak manyindir ke tu? Yo, indak, nama ndak namuah masuak musajik. Ha, tu, ha. Tu apak-apak je lah manyampaian tadi, ndak? Jalehnyo. Iyo, Bu. Ah, tibo di dalam Musajik Aqsa kini, langsuang azan malaikat Jibril. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Mandanga azan malaikat Jibril, ibu bapak, turun sagalo nabi dan rasul. Bakumpua sado e. Lah bakumpua, mak, dicaliak di Jibril. Lah tibo nabi sado e? Lah. Nyi Adam? Lah. Nabi Ibrahim? Lah. Musa? Hadir. Jadi, ibu bapak, lah bakumpua, kamat ibu bapak untuk solat berjamaah. Untuak manjadi imam ibu bapak batulak tundo nabi nan banyak ko. Ndak ado surang alah jo yang taluk untuak jadi imam. Jibril dek namo inyo sabagai kumandan, tukang kumpuannyo, diimbau Nabi Adam. "Adam." "Iyo, Jibril." "Waang nan tuo. Bajalan ba nan tuo, bakato ba nan pandai. Jadi imam." Ah, nan kato nan inyo Adam deh, Jibril. Untuak jadi imam dak talok di ambo doh. Ambo urang badoso. Dek ulah mampaturuikkan hawa jo napasu mamakan larangan Allah dalam sarugo. Dek ulah parangai ambo taniayo anak cucu. Ndak talok di ambo doh, Jibril, nan lain se lah. Ko inyo Adam urang tuo nan tantu jo tuo e. Ko namonyo urang nan sadar dengan kemampuannyo. Kini kan banyak lo urang. Suruahnyo kancang ka mukonyo. Kadang makrek ndak barasiah, aek baserak-serak, imam nan candu. Pindah siko dari kampuang ambo. Nyo bapacu lo jadi imam. Kadang mau wangi lo tu. Diganti ni mau wangi, eh. Oh, potong-potong tagak jo den. Ado kano Nabi Adam ka tangan, diimbau Nabi Ibrahim lai. "Nabi Ibrahim." "Iyo." "Gelar anda yang paling tinggi, Khalilullah, artinya tolan Allah. Sekarang anda yang jadi imam." Nan kato Nabi Ibrahim nyo angkek tangan lo. "Deh Jibril, untuak jadi imam ndak talok di ambo doh. Karano maso di dunia saisuak ambo pernah berbohong." Ruponyo Nabi Ibrahim ko pernah baduto saisuak, Bu. Manuruik inyo baduto, tapi sabananyo ndak baduto doh. Takah tu lah ibu apak kasantiangnyo Nabi Ibrahim, raso badutonyo rasonyo ibu apak, tapi nan sabananyo ndak baduto. Ilmu mantiak nan nyo pakai. Tu mangkonyo ibu apak, ilmu mantik tu paralu awak urang ungku-ungku ustaz tu. A namo ilmu mantiak ko? Urang Minang santiang ilmu mantiaknyo. Alun bakilek lah bakalam, bulan lah sangkok 30, alun diliek, alun dimakan, raso lah tibo dalam tubuah. Baroyak batang karambia, tado-ado angin nan kancang. Di ma api ado asok, di ma asok ado api. Atau ibu apak ilmu mantiak nan sabana tu mah. Iko model urang ibu apak lah jaleh isi tangkuraknyo. Lakek kupiah jo urang tuo tu sisuak lah bisa manilai, Pak. Lakek kupiah ko. Kasantiangnyo urang tuo awak sisuak, urang Minangkabau ko, lakek kupiah awak jo lah bisa diisi, dinilai karakter urang e. Iyo ndak? Di ma lo ibu apak tu? Dicaliak kulik tabayang isi. Ha, ko nan kaji mantiak. Tang kadang-kadang anu kupiah namo deko. Minum kupiah. Ado lo kupiah kadang-kadang namo deko. Bakolah lakek kupiah. Jadi lakek kupiah sajo, Pak, bisa dinilai isi nan di dalamnyo. Iba ilmu mantiak nan sabana. Ah, Nabi Ibrahim ko ibu apak, ah, sejarahnyo tu. Ketiko ibu apak, Nabi Ibrahim ko mancancang cayie sagalo berhala disambah di urang kapie. Kiba lai mah, baratuih banyaknyo kapiang-kapiang kanai kapak. Ditingga nan paliang gadang ciek di Nabi Ibrahim. Nan gadang ko digewang kapak di lihienyo. Pulang kumandan urang kapie. Dicaliaknyo Tuhannyo lah cayie. Sia nan bakarajo ko, cayie Tuhan den ah. Ah, jadi inyo batanyo kabake Nabi Ibrahim, ah, nan kato Nabi Ibrahim, orang besar ini. Jadi, wah, urang kapie ko picayo ka patuang, mak, dicaliaknyo kapak tagayuang di lihia patuang nan gadang. Oh, iko mah. Ah, di siko raso basalahnyo, ibu bapak-bapak. Ah, katiko disuruah untuak jadi imam, wakatu berkumpulnya Nabi dan Rasul, jo Nabi Muhammad bagai, angkat tangan, raso baduto, raso e. Ah, suruah Nabi Musa lai. "Eh, Musa, yuk. Kau jadi imam. Angkau gelar Kalamullah. Lansuang mangecek-ngecek jo Allah tanpa perantara. Angkau nabi yang terkuat. Tigo urang kapie angkau kongkangan katigonyo. Nan iyo-iyo bana jo nyo, Korun, Harun, Haman, rabah di angkau. Kalah di angkau. Kini angkau jadi imam." Musa nyo, "Alah, ndeh, nak takao dek ambo di Jibril. Ko kuaik yo ambo. Kalamullah dek ambo taat. Tapi ambo pamangka." Pamangka lai pulo. Tensi tinggi taruih. Emosi alau rabi sangenek tasingguang merah talingonyo. Padohal Nabi mangatokan, "La tagdab, la tagdab, la tagdab." Jangan marah, jangan emosi, jangan naik tensi. Kini awak ka murah nan bangi. Sangenek yo tasingguang mangalagak. Adin kang, mau kalaman pai ye. Iyo, Bu. Ado ibu nan pamangka siko? Hei, Bapak. Lah, duo ko Bapak nan taulah macam tu ko je. Lah, duo. Oh, Bapak ko je urang lembut, latif, lemah lembut. Kecek ndak ado nan tadorong, kato ndak ado nan talompek, diagak urang ka kanai. Ai, itu andaknyo, Pak. Ba mangko takato, di Minangkabau, minyak taruah di ateh batu dapek dikauik di kampuangan. Bayang, Pak, Bu, takato alui bahasanyo urang Minang ko. Minyak taruah di ateh batu dapek dikauik dikampuangkan. Tapi muncuang baserak di bawah angin, ibu bapak, indak takampuang-kampuang lai. Ko alusnyo bahasa urang Minang. Bayanglah, di ateh batu minyak taruah dapek dikauik dikampuangkan. Tapi muncuang baserak di bawah angin indak takampuang-kampuang lai. Mangkonyo dalam parjalanan Isra wal Mi'raj, gajah kalua di Batu Ketek, Pak, pengennyo masuak ka dalam baliak. Aduh, urang nan indak maagak muncuang kalua, urang ka kanai tak dietong. Iyo ndak? Marapati batulih ijau jatuah ka lantai pacah balah, lukonyo ati bukan di pisau, tapi di galatik ujuang lidah. Panjangnyo hanyo sajangka, ibu bapak, labiah tajam daripado pedang yang malukai hati ibu bapak, sampai mati tergores juo. Ko luko awak kini kanai pisau, Pak, Bu, sabulan mungkin nyo sanang. Sabulan mungkin nyo sembuh. Tapi kalau luka kanai lidah ibu bapak, lah putiah tulang dalam kubua, takana juo, kato urang kampuang. Ah, mangkonyo hati-hati awak. Diagak-agak, kalau Datuak Parapatiah nan mangatokan, bapikia ka mangecek, tapi pantang mangatokan apo nan tapikia. Ko Datuak Parapatiah nan sabatang punyo karajo ko, Pak. Guru juo lah awak nan basamo tu, yo ndak? Ko kaduo mandanga carito Datuak Patiah tu banyak nasihat itu. Yo ndak? Lauik tabaka jadi abu, ambun satitiak pambasahi. Alam takambang jadikan guru untuak pangaja badan diri. Lamo iduik banyak digasai, jauah bajalan banyak diliek, di sinan lubuaknyo pangalaman. Kok lai namuah baraja dari alam, banyak alam tampek baguru di awak. Indak di pasantren sajo kito ka cadiak, indak di sikolah sajo kito ka santiang doh. Alam, ibu bapak, ayat Allah yang tergambar, bisa contoh guru di awak. Ha, urang Minang sinan lo santiang e. Bangga awak jadi urang Minang ndak? Dulu kadang-kadang, oh, urang Minang dicimiahnyo kai. Awak bangga gadang di tanah Minang. Iyo, Bu. Wah, iyolah lewat ikut waleh, balaka ko, yo. Isra Mi'raj ko sabananyo, Mama, yo panjang caritonyo. Iko lah bapotong-potong, panyababnyo ndak disabuik, pambedahan dadanyo ndak dibaco. Nabi Muhammad ko dadonyo dioperasi sabalunnyo Isra Mi'raj, ndak dibaco dek itulah. Kini ibu bapak-bapak, ditambah agak 10 minik paliang lamo, Pak, Bu. Bu, 10 minik lai, di. Nah, Mi'raj tadi kan lai dibaco di Buya awak. Ah, Nabi lah tibo di langik nan katujuah. Akhirnyo Asra sinan. Yaitunyo, ibu-ibu, apak-apak, pamandangan 17, duo nan elok, 15 nan buruak. Ado, antaro Baitullahim jo Palestina, Nabi Muhammad tabang jo burak di awang-awang, ibu apak. Di sinan Nabi Muhammad manampak pamandangan. Pamandangan yang sangat manyedihkan, pamandangan yang sangat manggambirakan. Ado, pandangan yang mambuek ati Nabi gambira. Sangaik sanang ati Rasulullah, yaitunyo duo pamandangan nan elok. 15 mak manangih Nabi magai, aia mato jatuah badarai, kecewa junjuangan kito ibu apak. Ah, tu nan 15, duo elok, 15 buruak. Dibaco paliang kurang ka tigo paliang banyak. Tando awak Asra Mi'raj tamaik. Nan Mi'raj lah tadi. Ha, nyo pas lo mah. Nyo sasuai jo kaliber awak. Baa mangko sasuai? Nan sabananyo Buya Ijil, nan sabananyo ko. Ha, jadi, lah diambiaknyo Mi'raj. Ha, tu nan tinggi makan nan tinggi, nan randah makan urang randah. Ha, sudah lo, itu lah tu, dek. Yo tak? Ini Ustaz Lopak, ya? Patagok selo, Pak, Bu. Kau kan ikut pulang, mah. Yang partamo nampak dek Nabi Muhammad, sekelompok umat manusia sadang batanam padi. Tapi padi ditanam ibu apak sakali mantan bijonyo. Tap! Lansuang padi ko gadang sampai babuah masak lansuang. Disabik, tap, putuih rumpunnyo ibu apak. Pindah kamari, nan bapotong ko nyo gadang babuah masak. Samakin kancang urang ko manyabik ka muko ibu apak, di balakang padi lah manguniang. Di siko Nabi Muhammad bangga dan senang hatinya. Batanyolah junjuang kito ka Jibril, "Wahai Jibril, sia tu? Sanang bana ati ambo mancaliak, sakali batanam gilo manyabik bakapanjangan, panen bakapanjangan." Nan kato Jibril, "Wahai Muhammad, itu contoh umatmu, wahai Muhammad." "Umaik ambo nan baa tu, Jibril?" "Umaik angkau nan rajin basidakah, jihad fisabilillah, memperjuangkan agama Islam. Kuniangnyo bukan dek kunik, lamaknyo bukan dek santan, bukan kuek sapi karano jari. Lillah karano Allah. In tansurullah yansurukum. Siapa orang yang menolong agama Allah, inyo pasti ditolong oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bahkan Allah pernah berkata dalam hadis kudusnya, "Wahai para manusia, tolonglah agamaku, akan kuselesaikan urusanmu." Jadi, kalau pengen urusan awak capek salasai, mak, tolong agamo Allah ko. Iyo, Pak? Oh, tolong agamo Allah. Tapi kuniang bukan dek kunik, Pak. Lamak bukan dek santan, bukan kuek sapi karano jari. Dek bauntuang mangkonyo tibo, mak, dek jariah manantang buliah, dek rugi manantang labo, saencek bijo ditanam satalambek ka gantinyo. Ndak itu doh, tapi mancari keridaan Allah. Insya Allah, Allah akan selalu melindungi awak. Iyo, Pak? Iyo, Bu? Sia tu? Urang nan rajin basidakah. Alun ni mah Isra Mi'raj nyo lah mangaruk kantong. Sakah, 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 sakah. Apalagi urang Pariaman. Pariaman ko luar biasa, Pak, Bu. Ambo pai patang ko caramah ka Karawang, PKDP nan maundang. Onde sabanta mancari pitih bapuluah juta nyo, wayoi. Mamai nyumbang 3 juta sorang nyo. Urang Pariaman ko nan salun. Di Jambi, di Pakanbaru, di Bengkulu. KDP maundang ambo, Pak. Ambo nan maundang ambo, KDP manyai. Urang Piaman Laweh. Ini mano ka pai urang Piaman ni, bajadi Piaman eh. Urang Piaman ko luar biasa ko. Tasabuik di ma-di ma eh. Marantau musajik dipikia lu. Ha, ko. Urang Piaman ni, apa? Marantau musajik yo. Nyo musajik weh. Jarang urang PKDP ko ndak punyo musajik. Ado. Mungkin tujuan ibu bapak untuak baa urang bakumpua, bisa mangaji, bisa balajar agama. Ako tujuan ibu bapak. Ado. Ujuangnyo manolong agamo Allah jo. Jadi, kalau manolong agamo Allah ko, mak, awak ditolong dek Allah. Basedekah, jihad fisabilillah. Urang ko ibu apak sakalinyo batanam gilo manyabik bakapanjangan. Dia mua apak-apak jo ibu-ibu tu. Oh, Pak. Hei. Patandiang basadakah awak malam kini. Tantu gadang kayu, gadang bahan. Ketek kayu, ketek lo bahan. Sasuai jo kamampuan. Yang ujuang-ujuangnyo ikhlas karano Allah. Ciek. Sudah tu ibu apak nan rancak, tabaun dek Nabi Muhammad wangi semerbak. Sahinggonyo yo, dek arunnyo lai. Batanyo Nabi Muhammad ka Jibril, "Wahai Jibril, a nan saarun ko bana ko, labiah arun daripado minyak kasturi?" Nan kato Jibril, "Wahai Muhammad, ini adalah baun pandan kuburan seorang wanita yang bernama Siti Masitah, memperjuangkan keimanan daripadonyo batuhan kapado Firaun yang laknatullah. Bialah nyo mati dalam kuali sekeluarga besar. Ako Siti Masitah, ibu bapak, matinyo digoreng di minyak angek dek Firaun. Aduh, mempertahankan keimanan. Dunia ini, ibu bapak, manusia ko banyak lo yang mempertahankan keimanannyo. Yalah bansaik, gai. Asal iman kuaik. Sebab Allah bukan mamandang harato kekayaan awak, tapi iman nan dinilainyo. Hati kito yang dipandang. Kok bantuak artis ibu kota bana lah bantuak awak, mak, tapi hati-hati setan, banci tu nan lah mancaliak. Cubo. Duo ko nan elok ko nyo. Buek lai. Moleh nyo. Dibaco kalimonyo ku tigo iyo, Pak. Mupeh papak kambo. Kalera bajago mah. Ni pabajaknyo buya lai. Ya, samo lah takak ku ari mangaji, lain dah punyo parasaan. Ah, kan agak tu lo ko. Apolai model buya awak ko, buya Ijil awak. Antah kama apo jalan sudah ko, tintiang lah mangaji lamo. Dari Padang dikaja kamari, pe carito tadi jo Ngku. Iyo, Ngku. Dari Padang, bayanglah, dikajanyo kamari bisa bersilaturahmi jo awak, maagiah kabar baik untuak kito. Nah, satu. Kenek lai. 10 minik lai, Pak. Nyo beko, nyo apak-apak ko ado lo nan pandai kuok manyindia, gai. Nyo kuok manyindia. Lamo nan ngaji, nyo sasanda amba tonggaknyo. Allah ma. Lah dilapi kuok manyindia, buya ni manti ngaji lai. Kadang mamak kuok manyindia, kadang lah yo baa lah, katayu antah ka baranti bedo. Nyo lah kuok manyindia, kaji alun sudah lai. Ka sudah kuok lapi-lapi, Allah ma, Allah ma. Alah ado, Bu. Di buliah tonggak ko, iyo ka ndak? Ndak nampak ambo doh. Nyo kadang buliah tonggak tu nampak doh. Nyo lah manuang-manuang jo. Lah, dibaco indak nak ka 17, mak, nan penting-penting sajo kito baco. Yang partamo, nampak dek Nabi Muhammad, ibu apak, sekelompok manusia baranang di batang aia, mak, batang aia ko darah jo nanah. Cucu. Mancilamnyo ka dalam. Asa tacogok kapalo dari darah dan nanah, ibu apak, ditapuang dek batu surang meja. Tapuang! Masuak dia. Asanyo ka tacogok, mak, dilapih dek batu surang meja. Di siko sedih bana hati junjuangan, aia mato jatuah badarai. Dek Jibril, sia tu manusia, mandi di batang aia, nanah jo darah, asa tacogok kapalonyo dilempar jo batu sagadang meja. Siapakah itu, wahai Jibril? Nan kato Jibril, umat angkau mah Muhammad. Dek Jibril, umaik ambo nan baa tu? Umaik angkau nan suko makan riba. Kalau ndak jo riba, ndak karajonyo doh. Ko lah ibu apak isi dunia urang lah banyak yang makan riba. Supayo ibu apak iduik ndak barubah dicontoh pulo urang. Padohal ibu apak sapanjang tubuah, sapanjang bayang-bayang, diukua kamampuan awak baru kito malaksanakan. Tapi, ibu apak mancaliak urang tetangga sabalah, lah baoto, lah bahonda, lah baparabola. Diisi-isi uda kanduang deda. Pailah ka dealer. Ambiak jo oto gak ciek. Honda bagai. Kredit, maminjam piti ka bank. Pinjam 10, bayia 11. Ako ibu apak banyak ko. Apolagi ibu apak di kampuang-kampuang ko, sarek jua bali tu kadang-kadang lah talanggar di awak. Ah, jatuhnyo ka riba. Antaro jual beli dengan riba, ibu apak, ibarat telur di ujung tanduk, setipis kulit bawang. Kalau kito ndak hati-hati, jatuhnyo ka riba. Ah, tu mangaji jo buya awak bisuak tu. Buya Angku Tabek. Bukak kaji fikih. Cubo Buya kini cito tadi, baliau agak kadok mukak fikih kini. Ambo pengen bana, Pak, mangaji jo Buya. Tapi baa lah maganyo, sibuk panjang je leh. Malam kadang lah pulang subuah. Taragak mangaji mulo ulang kaji, Pak, Bu. Sabab nan dado awak ko takkan pernah panuah jo ilmu. Samakin awak mangaji, mamak jo apak-apak, samakin nampak andia awak. Jan andaknyo, Pak, makin awak mangaji, makin cadiak awak kecek awak. Jan lah itu. Kini kan urang banyak, makin mangaji, makin cadiak nan keceknyo. Ti alai, akhirnyo baa, ongeh tibo takabua datang awak santiang nanyo urang. Ketiko awak balajar, awak manganggap awak hebat, ibu apak, yang muncul apo lai? Ongeh tibo takabua datang awak santiang nanyo urang. Tapi ketika ibu apak awak semakin belajar, awak manganggap awak andia, ndak akan pernah kito mangatakan ibu apak, kito kurang hebat tu. Ah, makin mangaji makin andia. Ambo yo, Pak. Makin mangaji awak, makin andia taraso awak. Kan baliak tu. Yo ndak, Pak? Ndak makin andia, makin mangaji. Yo nah, mako andia nah dia. Samakin disingkuan kitab ibu apak, samakin dikaji kena pangajian ko, makin nampak andia nak, nampak bodoh awak. Ako fikih ibu apak yang dikupas. Fikih ko mangatur kehidupan kito tentang riba, tentang ibadah, tentang bai', mabi'. Banyak macam fikih ibu apak. Alun beko hadis sagalo macam lah beko. Ha, tu dipelajari, bukan apo andaknyo, Bang. Iyo kaji ko sadonyo kito pelajari. Nahu saraf, sejarah, hikam, duski, kaji hidam mubaham, kaji mantiak, sagalo macam, itu kaji andaknyo. Ayo, buya awak itu buka pangajiannyo. Ambo tu tuntuang tau mungko lah. Bisa mangaji sakali mulai ari jo buya, mulai ulang kaji, Pak, Bu. Celeh manyalang guru tu sarek dari iman mah. Iyo ndak? Bara rukun sarek iman, Pak, Bu? 16. Anam rukunnyo, 10 sareknyo. Iko awak baiman panuahi nan 16 tu. Anam rukunnyo, 10 sareknyo. Nan 10 tu salah satunyo adalah kasiah ka guru. Baa nan kasiah ka guru ko, Pak? Seringkali awak mengunjungi guru patang pagi, siang jo malam. Banyak awak batanyo ka guru, banyak awak jalang guru awak. Ah, kalau lah banyak manjalang guru, mak, tantu kito banyak dapek kaji. Kalau kaji banyak, ibu apak, tantu bisa baramal. Banyak nan kaji ibu apak, ndak ado awak mangaji, ni mah amal awak ka buek, kaji ndak tantu. Nan bedo nan balai awak baramal ndak ado ilimunyo. Man amila bila ilmi, fahuwa mardud wala tuqbalu. Sia urang yang baramal ndak ado ilimunyo, amalan ditolak kemudian tidak diterima. Ado Nabi mangatokan laksana pohon yang tidak berbuah. Banyak, iyo baramal pakai ilimu andaknyo. Sekecil apapun amalan awak, harus pakai ilmu. Kalau ndak pakai ilmu, hanyo panek awak bakarajo ibu apak, tapi hasil ndak ado. Aduh, duduak takajuik tukang panciang, tali putuih piapuang ilang, kaia disemba dek jerami. Ndak tantu pedoman antah apo nan maangkuik ibu apak. Hanyo, tali putuih piapuang ilang, kaia disemba dek jurami. Akolah ibu apak, kalau kito ndak bailmu, baramal sajo kito tanpa ilmu. Liek kaji liek. Urang makan riba baranang di batang aia darah jo nanah. Sudah tu nampak dek Nabi Muhammad, ibu apak, urang sadang maadoi dagiang duo tenong, Pak, Bu. Satenong dagiang segar, bugar, bersih, baik. Nan satenong, ibu apak, dagiang busuak balangau-langau. Tapi anehnyo manusia ko, ibu apak, nan disantuangnyo dagiang busuak balangau-langau. Diambiaknyo sabingkai, ibu apak, dimakannyo, mangarabang langau, kato ibu apak. Wah, puh, manyambuih paruiknyo di saking busuaknyo. Tapi lah kalua isi paruik, mak, lah kalua tali galang-galangnyo, namun dagiang busuak jo nan diampainyo. Di siko ibu apak batanyo pulolah Nabi kabake Jibril, "Ya Jibril, sia tu contoh manusia, eh? Dagiang baiak ado, tapi baa mangko dagiang busuak balangau nan dimakannyo?" Nan kato Jibril, "Contoh umatmu, ya Muhammad." "Umaik ambo nan baa tu?" "Umaik angkau nan halal lai, tapi nan haram katuju dinyo. Bininyo ado, bini urang nan diakainyo. Lakinyo ado, lah soh nikahnyo ibu apak, ado saksi, ado mahar, ado nak daro jo mapulainyo. Tapi ibadah yang paling besar baginyo mancurahkan nafsunyo kapado istrinyo yang halal, ibu apak. Malahan ibadah nan paling gadang katiko kito punya istri, kito pergauli istri awak dengan baik, ibu apak, ibadah yang terbesar bagi seorang wanita yang melayani nafsu halal suaminyo, ibu apak, surga tantangannyo, ibu-ibu, apak-apak. Namun dalam kenyataannyo, nan haram nan dikajanyo. Singgah di jalan, ibu apak, makan di jalan, tungkui dianyuikan batang aia. Sahinggonyo ibu apak, nan haram dikaja patang pagi, siang jo malam. Bisuak di kampuang akhirat, ibu apak, tangguanglah azab daripado Allah. Mamakan dagiang busuak balalangau, manembak muta kalua galang-galangnyo, namunnyo makan juo dagiang ko, ibu apak. Ako siksaan bagi orang yang pazina. Quran mangecek, "La taqrabu zina." Jangan cuba-cuba maampiri zina, mandakok sajo dilarang, kok konon sampai mampabueknyo. Tapi dek lamak rayuan tukang gaduah, ketek batuka jo nan gadang, dek lamak umbuak rayuan setan yang durjana, manusia lah banyak malampaui, ibu apak, lah banyak camin nan kabua dalam kampuang. Ako kini, ibu apak-apak, mangkonyo paralu awak mandanga Isra Mi'raj ko, ha. Supayo baa? Takuik awak mangarajoan perbuatan yang seperti itu. Seandainyo lah talanjur, kito tobat kapado Allah. Ndak ado lo doso nan gadang, ndak ka diampun Tuhan Allah, mak, kalau kito batobat. Iyo ndak? Iyo, Bu? Wa min kulli ma'siyatin saghiran au kabiran. Ah, tu kan dulu amalan subuah, ibu apak. Amalan urang tuo-tuo siswa tu, kini ndak ado tu lai lah. Tanah lagu-lagu taat tu. Ayo ka dangdut ni yo. Assalamualaikum. India. Amarah palam campur garam, mani, mani masam. Mati yo tu. Lagu India jo Minang salah macam ragam. Ah, tu iyo urang kini tu. Ko syair, kentuak tu, eh. Kentuak, Din. Ko video ni diputanyo lagu barek nan katuju. Nyo ndak ngarati a ni baco urang tu. Baa ko itu nan danga, iramanyo ancak. Irama ancak deh. Musi santiang. Iko ibu apak, mari kito renungi, semoga ke depannyo ibu apak kito terhindar dari nan bakian. Amin ya rabbal alamin. Ciek lai. Ha, ini sengaja tu. Ciek lai. Ha, nyo ni limo tadi nyo, nan cak tu alah duo. Nan buok katigo. Tadi partamo, urang baranang di batang aia, darah jo nanah. Sia tu urang, eh? Urang pamakan riba. Sudah tu alai dagiang elok ditingganyo, nan busuak balangau ditintiang, sia tu urang nan pazina. Bini ado, bini urang cari e. Laki ado, jo laki urang nan ka sanang die. Kalau jo laki di rumah, ariang jo baunnyo. Tapi kalau kaluanyo, Pak, bagincu, taba-taba, katiak basimpek jo minyak run. Shh, ah tu, untuak urang. Suami di rumah balengan, eh. Nah, jadi banyak ibu apak, kalau dibaco kaji ko banyak urang ka bangih ka ambo. Paja ko yo parangai den ni baco je. Paja ko. Lah, ciek lai, Pak. Satu lagi, sabuang lapeh ari patang, si bunsu nyato tabaradiak. Kok lai umua dipanjangkan Allah, mak, lain maso kito basuo di sinan kito sambuang pangajian. Lah, sudah tu nampak dek Nabi Muhammad, ibu apak, sekelompok manusia nyo ambiak palakak basi, nyo lakak. Puah! Pacah kapalo e. Kalua darah mak baserak bana e. Mamakiak mah nan sakiknyo lah ka tap, tap, tap. Samakin pacah kapalo, samakin taserak darah mak, makin nyo tutua kapalo jo palakak. Marauang mah nan sakik mak, nyo lakak juo. Kan aneh lo manusia tu. Awak kalau lakak sakik, dakik ngontian lai. Ngontian kalau sakik mah. Iko mak makin dipupua e. Batanyo lo Nabi ka Jibril, "Ndeh Jibril, sia lo ko manusia e? Lah jaleh kapalo pacah dilakak jo palakak basi, darah taserak, banak taserak, tapi nyo lakak taruih." "Umaik angkau mah Muhammad." "Dek umaik ambo nan baa tu, wahai Jibril?" "Umaik angkau nan barek kapalonyo rukuak tagak, sumbayang pamaleh. Dek ulah bakarajo ibu apak ndak talakik sumbayang luhua. Dek ulah ka sawah jo ka ladang asar lah anyuik. Dek ulah duduak di kantua main pena, mak ndak takarajoan solat lima waktu doh. Maleh bana, barek bana kapalo diangkuik rukuak tagak." Orang yang meninggalkan solat di kampuang akhirat nanti, ibu apak, malakak kapalo jo palakak basi, pacah kapalonyo, taserak banaknyo, caia kapalonyo, nyo lakak taruih. A mangkonyo ibu-ibu apak-apak, sasampik-sampik balai anak rajo lalukan juo. Bara sibuknyo awak mancari dunia, mancari pungguang ka balampok, tapak nan ka baleh, anak bini nan ka makan. Salapan anak yang akan dibiayai, namun sumbayang limo kali sahari samalam jan sampai kito tinggaan. Nan lamak sumbayang tingga. So na baa jo. Alah sumbayang, gai. Den nak sumbayang, gai, lah banyak je pitih den ni. Ado nak sumbayang, gai, baranak jo den ni, anak lah ka maaf, gai. Ko lah mamak jo apak-apak. Ako nanti malakak kapalo ako. Solat ko adalah pokok galeh ibarat kito berdagang, Pak, Bu. Seluruh amal awak nanti, ibu apak, solat yang utama yang diperiksa oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Nyampang solat kito ndak salasai, ibu apak, nan lain tabao endong dinyo. Ndak ado gai artinyo awak kayo. Awak mambangun masjid, mambangun jambatan, manyantuni orang-orang miskin, manyalamatkan anak-anak yatim. Kalau kito tidak solat, artinya tidak ada. Lai tabuek musajik ka 300 dek awak, tabangun surau ka 30 dek awak. Beribu anak yatim yang kito selamatkan. Tapi kalau kito tidak mendirikan solat, semuanya tidak ada artinya. Sebatang pohon daunnya rindang, lebat buah serta bunganya, walaupun hidup 1000 tahun, kalau tak sembahyang apa gunanya? Asam kandi, asam galugur, katigo asam siriah riang, manangis mayat di pintu kubur, manyesal diri tidak sumbayang. Daun kemumu di tepi parit, jatuah malayang lah silaronyo, walau ilmu satinggi langit, kalau tak sembahyang apo gunonyo? Elok-elok mambalah talang, talang jan sampai patah duo. Elok-elok tagak iyo sumbayang, jan sampai jatuah ka dalam narako. Diolah sumbayang badabuak juo ka narako, Pak, Bu. Sumbayang nan baa, solatnyo nan lalai, lalai dalam waktunyo, lalai dalam palaksanaannyo. Kadang-kadang dek dunia ko mak sumbayang lah takaja-kaja, karajo nan tabangkalai, malahan solat awak sakadar pambayia utang sajo nyo. Tagaknyo ndak sempurna, sujudnyo ndak sempurna, rukuknyo tidak sempurna. Ikolah ibu apak, fawailul lil musallin, neraka wil bagi orang yang lalai di dalam solat, ibu apak. Iyo ndak? Iyo, Bu?